Jangan takut sayang, terpakai lama, tinggal ku serluk kasih, ada sabar menanti. Jangan takut sayang, nanti kakak ke situ. Terpakai lama, langsung kakak menuju. Tinggal ku serluk sayang, serluk lokasi. Kakak OTW, ada sabar menanti. Setiap detik harus laporan, kasih kabar ke ibu negara. Salah sedikit saja pasti dia marah-marah. Mau di jalan, WC atau kantor, harus pap jelaskan keadaan. Aduh sayang, kakak lagi cari uang untuk penuhi semua kebutuhan. Sudah satu jangan lucu, jaga sifat sampai anak cucu. Tenang